Magdalena. Ue Magdalena. Ai dungo ho? Ai ndang marminggu hita? Eh? Ndang margareja ho? Malas au margareja ah, ho ma tok ulungku ah. Ho margareja, malas au marminggu. Ai boasa do ho na mupak songon i? Malas songon i ho pang mamuji goar ni Tuhan. Ai dia do Magdalena, jelas dope ho? Au ndang na malas laho mamuji goar ni Tuhan da ba Johannes, sai boto ho. Alai malas au mangida angka jolma saonari on. Magigi au mangida angka jolma na margareja i, sangka sipanggar sude. Ai angka morus nama huida na margareja angka jolma i. Ndang jelas be. Lam tauk huida lam tamba, lam tamba jaman. Angka parmingguan pe lam susuman do i parrohahon be. Ai boasa dohononmu songon i puang? Boasa dohononmu songon i, ndang jelas be angka jolma saonari on? Angka sipanggar sude na marminggu i nimmu. Alasanna aha puang? Paboa jolo alasanna aha? Alasanna nimmu dope, na siboto ho do. Ndang ibereng ho selama songon dia. Ai na sinilai ho do sude angka jolma saonari on. Ai bereng jo tongana angka jolma i. Adong ma molo ndang tu gareja halak i, ingkon pangkeonna ma annon masna on, pangkeonna ma annon galungna on. Na sahorbo balgana, pangkeonna ma annon ani ahana, anting-antingna na marlampu-lampu arga 50 juta i, pangkeonna ma annon ani golangna muse, angka mas-mas ma ipangke sude, pangkeonna ma annon sipatu jingkal na arga i, pangkeonna ma annon kebaya-kebaya na marhillong-hillong i, martimpus ma annon, ingkon marsasak-sasak ma on, mekap hapal-hapal. Jadi untuk apa mereka ke gereja itu, mau ngapain? Mau pamer kecantikan, mau pamer penampilan, atau mau memuji nama Tuhan? Alana molo huparrohahon matang-matang, angka na margareja on gabe hera na bersaing, bersaing kecantikan, bersaing penampilan. I do molo menurut pribadiku da, sai boto ho. Ba lomona do di halak i, manang na ipangke tau masna, dipangke golangna, ba lomona do di halak i. Ai boasa gabe ho sewa, ha? Ba urus tong dirim. Ba ndang gabe ho mangatur halak i. Setiap manusia mendapat upahnya masing-masing. Jadi, mereka seperti itu bukan kau yang menanggung dosanya. Kecuali na ho menanggung dosana, boi ho sewot. On so na ho menanggung dosana halak i, boasa pola sewot ho? Dirim ma urus, introspeksi ma ho. Perdekatkan dirimu sama Tuhan, i do saonari. Ndang gabe ho maraha, manyewoti halak i, lomona disi. Ah, ndang sintong huida songon i. Ingkon leanonna do tong contoh yang baik untuk angka, untuk anak muda, anak muda. Untuk angka naposo, ingkon leanonna do tong contoh yang baik. Unang sai songon i, annon angka naposo i pe gabe mangihut-ihut. Bereng ma muse, angka naposo pe nga dohot sipanggaron. Tu gareja ingkon marrok seksi. Pangkeonna ma annon rok seksi di atas lutut. Nga adong muse justru maryukensi-yukensi margareja. Amang, tahe miris nian na rohangku ma kadang, sai boto ho da. Tapi mungkin Tuhan sedih, tapi kan tidak mau tahu kan, manusia-manusia itu tidak mau tahu. Mungkin Tuhan sedih. Jadi margareja i kenapa sih harus mewah? Adong tertulis haroa, adong haroa tertulis, "Pakailah emas-emasmu, berlian-berlianmu, kalau kau beribadah." Adong tertulis songon i. Molo adong paboa jo di dia, di dia tertulis. Kan nggak salah menasehati. Asa unang tertular tu angka naposo. Ingkon padengganon do angka na buruk. Ndang lam parburukon angka na buruk. Ai nga hudok nangkin lomona di halak i. Urus dirim. Songon i pe halak i, halak i do mananggung dosa ni haduan, ndang gabe ho mananggung. Pola wai songon i haroa. Maksudmu nga sintong caramu songon on ni menilai orang, memperburuk-burukkan orang. Nga sintong. Sintong do songon on, sungkun jo ho. Huboto ndang jolma na sintong au, huboto jolma pardosa au, alai Johannes, sai boto ho da. Tung pe jarang au margareja, setidaknya saya rajin baca Alkitab. Lebih baik aku memuliakan nama Tuhan di rumahku sendiri, memuji nama Tuhan di rumahku sendiri. Tes halak i sada-sada angka na margareja i. Di dia ma tertulis ni on, di dia ma tertulis songon on, ninna ma jo boi diboto halak i. 100% na diboto i. Margaya-gaya ma nian tusi, marrok-rok seksi, pake-pake emas. Untuk apa itu semua coba? Sipanggaron gabe hera bersaing huida. Jala muse di gareja on pe kadang adong do memang kurang setuju au. Boto ho do alani aha? Molo tarangon na mora menyumbangkan tujuh perpuluhanna, ro ma annon pendeta on, mauliate godang ma, tumpu si aha, songon on, songon on, songon on, songon on, songon on. On ma torus dibahas-bahas ala alat na mora. Ai jadi boha nama angka na pogos, angka na sanggup i? Ndang butong songon i, ingkon saling mengayomi do, ingkon saling mengayomi. Jala muse molo berkhotbah i angka na berbobot i dibaen khotbahna. Unang asal-asal dibaen khotbahna. Asa menambah keimanan ndang i. Ah. Olo, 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 nga sae, nga sae be. Ai gabe muruk-muruk do huida ho, gabe riting-riting ho. Jadi boha do, beta marminggu beta. Beta. Beta ma. On nian. Olo, marminggu pe hita, alai apa adanya, dia unang pola manggaruk hita marminggu. Apa adanya tapake. Ai sebenarna molo marminggu ingkon rendah hati do. Hati, dengan hati yang rendah. Ndang na gabe dengan hati yang tinggi sipanggaron. Asa bereng jolma tau parhepeng. Asa bereng jolma balga masuk. Ndang penting i. Apala Tuhan datang ke dunia ini dengan cara merendahkan dirinya. Ndang i? Oke? Jadi marminggu ma hita da. Oi ma.